مرحبا بانو ام ویدیو کنو به هفرنا دوی ویدیو خود فرمایی داینو که ام بردوام تکم دوی بشه دجی امی روی ببرین پاکت آب بینه دوی بشه بحوری ده بنگاه دویان ده ام آپیتی و دویان پکیچ دیدو لینها ام ده منجار رو دنه بنگاه های آرچه او روی ببرین ویدی ده ویدی ده ناین آف کارانی جبو ناین ها که ایجو دا هنه امیل سر و اینا که بسکنه دوی بشه ده امی لسر آرچ کجان روی ببر هنه پکیج منجر هنه امی وانا بین ده مجال آرچ ده دل پایمه جدا هنه امی وانا که بینه مجال که اصلا بالکش هنه ام آرچ لینوکس بنویسه شونده جی اورگ ام بچن مال پر اینا که دوی ده بشا پاکت ده را پاکرمه آسایی هه اوناگه جهلا آرچ لینوکس خواه دیره ببرین دنا وایده جی یالده هزار و پینسد و هفته و یک پاکت دیرنه جی بلی بی را پاکرمه آسایی را پاکرمه آرچ یوزر ریپوستوری هه دنا با ویده دیجی چند پاکت همه هنه ده هزار و پینسد پاکت همه دبر دیجی هنه ساز کردن اونا که به ریبر و جدای ای و جی ریبر و جدای ای و ناکه یارت هه و یای هه ای و ناکه جی پکمن امیل سر پکمن بسکنه پکمن دوی شوازی دینی ویساندن و ام دکومنتاسیون آیجی بنارن اگمینن پکیج منجر تا ناوی خوی جویده دیگری Pacman denilisandın Operation Options u Target Almanç kasta oynaki paketten Operation en bilin kariga bekirin u dinova kari bekirin de hın parametre hın evnacı bir de en bilin Operation eme kalime bekirin hela database query pirste remote rakirin de synchronize مجرد سنکرونایز دک کار یک کاری زیده تر شون هفته ده بینه کرنم بیجن بی یک جهی ده او ناجیم بیجن دا خستن او ساس کرن امکان می نفتن پیشی دا خاشون داشت ساس کن او جی کاری که او سایم گریدانی ما بلند کرن اپ گرید نو جانا کرنم بیجن دکمان او ورسیون او آلی کاری جور به جور او سا دکمانتاسیون اکه کن اکرتاسی دریجه پینسا دو شیست و یک ریس دیده هنه و دکمانتاسیون یا کارن به ویده دیجی بنارن ام آرچ لینک بنویسن شون دیجی پکمن بله ده دکمانتیشن ده بش آیده اکمین دکمانتاسیون دور دیجی همان تشت دوباره همان یک بیکه امیل ویدی هن کارانی نو ناکی ببینه مثل رو ناکی بسکنه بشی ام پکمن بشا قویری ببینین آ پرسان ام دیفال بینیم بسی نوسا بی پرامتره دورده تشتی هی گشتا نشانی مدی بسایا دا بلوسی ام میدین چند ریزن یعنی چند پاکیت منه هزار و دوصد و نه پاکیت منه ایساس کری هنه دورده جبلی ویناکی پارامتری ما ام بیجن گروپ ام نشان بدن این گروپ ها کشتا نشانی ما دلی ام دما ناوی گروپ ها که بنویسیم کومکی این ناوی کومی ده کجان جید گره وانا نشانی ما دی جبونا در برای ده آگه های گگه بستینن ام کارن اینفا بنویسیم او ناچی برنامه که تریم بنویسیم گونه کرتاسی اصلا در برای ده آگه های ده دیم جبلی و ناکی جبانا پاکت اکی کنترول کن ام که دی نویسن او ناجی دی پاکت اتا تنگاسی که هبی نشانی ما بیدی برگو تنیا نشانی ما نادی جبلی و ناکی پارامتر کم ای سرچ ها او جی دیگری نی پکتینی هم ام تری بنویسن اگ بینن او ناکی جی دلو خال ده او ناکی حد یساس کرن بلی ایوی دناوا برده ندید دناوا آگاهی ایویده ایوی دناوا بیده ایوی خواب تریه و ساله گره اینه پکتینه و انجامه درد که بیجی نشانی مدید بشا خویری ام بیجیم باید خواست بس بیم ویده دو درج نکن
Dibeşa senkronaydı. Dibe hem su dop kalbini. Şimdi diyeceğim. Hem Pac-Man senkronaydı. Ben ise. Bu nasıl askerin haberini anlayı ki paket eki. Bu zaten ya ben işim. Bese. Şimdi diyeceğim. Navi naki. Ben LS working. Barınamak yasa bir çocuk gibi bana samer bir Tıştı go dahi o tıştı go saz ki. Bu arada saz kiriyen. En ucan bir kembeyecin. Olsa en nişan imebdi. Evna keşi ebe nişandayı. Evna damadı da kıstın embeyecin LS. Le arşiv eki de C de giriyor. Embeyecin. En ağır nişan ayıcı bir şey var diye. Bakın benim. Tıbırı da hatiye saskı. Tam sonra nişan kı. Ev döküman hatiye da kıstın. Şunu diyeceğim ben saskıya. Cibona ev arşiv. Pişti demek ki evler tişe de bir. Pişti go tişe de bir evler. Edi ceh de huy. Yani tıfrida ve yiyiz ya da cmetini. Demagon rakın şunu da saskın. Tenecbe de saskı. Da kıstın epek nani. Cibona pakıcıya vedi. Dvm sudo. Pacman. Synchronize Klein. Bu böyle clean en bilimsin. Evnad bir ezeve de bağlakım er etkin. Evci er etkin. Şunu diyeceğim ben bilimsin. Bakın bilin evnad ki ne hatın rakır. Çıma ne hatın rakır. Ama göğe rakı. Em sudo pacman remove emip kalbinin. Ve din hana sekne. Tenece bana nişan da aynı. LS working. Em rakı. Nam binerin disedir de bernama ama LS working karnay. De bemant fazla saskın ve hasıl. Nam sudo pacman synchronize uklayım bakın. Clean bakın bu böyle. Hem erikin ve jerikin. LS emlevi benim akımının hatırak. Demago pakete katı ve saskırı. Ev döküman datik. Şun deci tes asker. Dema as askerin veri rakere. Tıbır de hebi şopaynak yani arşivay dör de heb. Le nes askeri bi. Bu saya vena ki evtete pakışkır. Deokun bin evna ki asker yeci. Tıbır de cihe na hatır akır. Hem bu kazın vay dör de giş da rakır. Hem sudo Pacman. Synchronize Klein. Klein. Clean clean bu bölüm. Zaten Klein şükür ederken. Emi erikin şun dezin eve gişta bene rakır. Ökmenin edişart omer cinasini zahmeti iletki. Zor radiki. Hem karan ufsan becim. Şimdi livi livi clean. İşte giyon nişanlıdan sudo pacman synchronize. Hem info nişan bedin hem disen becim tree. Agahiyevi nişan. Yetişti olsa hesan yani. Embedin grup ve koma nişan diye. Hatta navi grup ebilirsin, koma ebilirsin. Edin ava ve de nişan diye. Parametre miydi? Listeye. Ev depoya nişan dedi. Ve embedin bera community bir. Nava community teni de nişan diye. Bakın beni ego saskiri. Saskiri'nin şuna da install. Neyse. Şu dahi ki bu sadece hem. Cebeli ben okey. Cebeli list. Kuyut hem. Kuyut hem beyin tri. Tişte var ya sağız kırın. Tişte var ya da hastan. O tişte var ya nurjan ekirin. Nişan di. Ön erikin evi bi. Berdoğan kırın. Cebeli ben okey. Search hem. Hemen tişte Legalin epektini Lise tribünerin de evi devi Evi hengi de detirdi geri Workmenin dıvır deci Dünya aktış derkes diye Kuyna kurtası evci de Repo'ya dedi geri Beri beşap community ile Beri tişte go beyni sans kırında Sudo Pacman search iman kadant Jibona rojana kırını upgrade he Ben de işte ki kubere hocam akire nina. Dedi bir de refresh'e. Evci bir nişana yeyi. Evnaki çiye.
Det böyle Pac-Man Conf Konfigürasyon Dokument nekeme konfigürasyonu. Evnaki vaka repoyama dediği bir hevdu. Dama amiye denilmişsin evin ujente dağıstı. Herkes işte ki versiyonu ki Kevin Habit verdi. İdi Ligor vena ki nüjen bunti. Anji nüjen kırın, anji rojane kırın, tesas kırın. Bu sayı ve ye refresh ona ki nüjen te dağıstı. Bu böyle. İşte ki hebi tesas kırın. Hem karın şun diyeceği de ap gerekli. İşte ki neyin. Dedi verdi hem de carayı yebini bilsin. Ebna ki olsa nüjen bena dağıstın. O sahne ki seri de bulan beyeceğim. Adi cü dahi kek ve hebe tatxı. Evna ki gü dahi hebe ne beji tatxı. Günü kurtasıya bir şey var diye. Şun deci evkarın upgrade edildi. Tiştek heye. Belli tiştek neyine. Hatta evkarın vena ki bir şey var diye. Anca bir şey var diye kalbini. Şun deci evkarın bernama kekon sağlıkın nabeye cibini isim. Anca yeke zedettirici evkarın isim. Peşir hoca configuration dokumenta configuration daha şunda rojana ki o şundaki bernama go paket agomeni visiye saske bir şey vardı saske ne ki başta ne ambijen ambijen cibona rojana kirini rojana epke li ignore ve venaki rojana ne ki bir şey vardı cim kanı ambijen ignore group grup ama çeheye burada nom heveya ve komi piştik heke bina ki rojana neke ancak beyin de saskır ve bernameci şun de saskır heke go ne hat be saskır go hat be saskır çoğu saskır ne pek ne hem sab pek değil beli bera pek vereyim. İşte ki var ya rojana kirentine bakın yine Ciber gibi evna heyeci işin deci ne hata esas kirin ben hemen versiyonu işte ki bu bir esas kirin jitine me evlana ne bisi bana ve disa atmana esas kirin bence ama kısa eder katmanı Ciber li vena de beşa senkronaydı sudo de beşa senkronaydı Ciber ona teni dağıstı neyin becin W yani V M kartini şimdi M beijin S working M dahil böyle L S working M vermedi bakın benim hata dağıstım li M beijin L S working no no hatta M beijin sudo pacman clean M pacman erken laborun emeği L S control kendisi. Bak beni evci hatta el akre. Günü kurtarsın 5 an. Synchronize bir şey var bu. Cibili bir MD'se venake dahil. MH dahil LS work. Ve böyle dahil işte. Enver de cibinerin böyle hatta dahil. Emni ha bu kadar işte guhat bir dahil ise emsaske. Emi sudo pacman upgrade edildi de. Şimdi de cmb'cin var. Reaynaki nişandı. Cache. Navayda gibi pacman. Navayda ev. Navayda c. Navayda ki güçta. Şimdi de cmb bir saskır. Bak yine saskırın şey bir şey var ya. Hem saskırın ki c malpereki dahil. Nam nişana malpereki hemen tış nişan dedin. Dörde sağız benim işimci HTTP bu şundaki www var hasıl ev paket naval kodi ve yukarın nav nişaneci benim işim bu pekmin cibili ve pekmen cibon alakırı ne remove şundaki navi bernameyi de nevi sandın uğrakırın pekti
Em bu xwazin dema abdê rakirin bi navê vênakî sa pek safe. Paketek ku sa tê çêkirin. Em bi xwazin ew na nevê saz kirin. No save. Ne em nivîsin. Ele sorken binivîsin. Bu işe vazi eğer akırı. Em bêjin bere evnaki tev u girîdanê xwe gişta rabî. Cascade. Bütçe de nişandı. Jibedi ve naki, em bejin gredan ve naki, jihela gredan ne dive, hela paketin dive ne ve nebkaranin, em sed nimişti. Yani gredan ve hene, ber ev gredan pevejin, paketin peve gredan jirabin, de jihela hın paketi dive, dive ne ve nebkaranin, gobe nebkaranin, ev paket, ev gredan ve naki, ranabi. Ve daman bu kadın, Where akı libere tisi de veri ve ne giri dayı yani giri danık bir Öce nişanayı u em nişan dedim Ewe where abi Go giri dana yaptı de veri ne bir where abi Bir şey var diye em rakı mekhap bekledim Şimdi libe data page de parametre kez ve dediği nişan bile sudo pacman data page control Dur da tangası gök ve nişan yok. Hiç bir gün hake tangası gök ne deyip nişan yok. Dve beşe de emder basi beşa fail bu. Ama sabır nişan. Tiştek de ana kebe leşun de fail em ye be nişan. De beşa senkronize de ama me ye nişan. Hemen tiştek yoksa vek hebe. Ev de cevap benimsin. Hem antış da kevdu. Duvare tiki. Hani kilere de giren der basvi. Tipe gönü ektişte gidin. Evet. Ben evci hadi evci hem antış dedi ki. Beş an dokümentte. Ben dokümente atı kalpte. Belin. Ben kadiyim. Şunu edeceğim. Embedin. File list. Hemen atıştayım. Dokümanı var. Dosya var. Rest ki. Jibili ve Jibole gereğini em xed nüvisim. X anji. Avra gökşi ne var dedi nüvisanda. Buna dokümantan ben bine de evi dünya atıştırıcı. Emci ve dedir ki. Avcı ile gereğini kepektiğini. Dınava navi vardı. Ne var dokümente de. Dibeşa USR'den beca. Webhelden kıda. Cibili ve naki. Kuyucuya en bilim böyle dişe trivi. Dedir bari ve de kucan. Cide de giri. Günü kurtası. Agahı keke usakın dedi. De ekstra dedi. Ignore jima nişanda, ignore guru jima nedet jima. Veli evve şaman bejin ber efkaf bi, ber frehtir agahi un karın dokumentaş, dokumasyona pekmende binari. Dokumum got, sadu şeysdu heş reyzi. Yani dokumentaka ber freha, un karın devgarı, devinari jima. Emni karan gishtan nishavdan le usta jiban ab karani ne yok mu got rojana kemi ev rojana kashunda sas ke ev yani usta befreh ev dene karani yani jiban ab belnama ke un sas ken arasti vişi vati karbine jiban arakirne rimov tenen karbine e kari ve bebe dittin beşa asayi ev bu pekmen bu emi video ktiğinde beşa arch user repo mi nishavdan Ne kala ana köküne videoma cilve de kadiyya hatta videoyu tüm bir minik hayır hoş ya da sınav resim.